Rumah Panjai Kitai. Ya, selamat kitai betemu baru bala mayuh ba pengingat tuai cherita mengga tu. Kitai nyau datai ba tusun ti ke 28 lalu kita entu agi ingat ka tusun 27 nya tadi dilengka ka lebuh kitai ninga ka buri tu baru deka bepantun. Nyadi baka tu ku iya aku enggai ngasa ka kita tang uhh taja pia aku tu nya nyau udah ngelebus nar baka jam kitai deh. Enti maya ku agi biak suba umur 30 ngagai 40 baka nya. Rindu ga ngesuh ke nyawa betundi enggau sida bala indai orang meh nya anak dara meh nya duduk deruai ngirup ai tuak bepantil ngena pantun. Tang diatu laban ne umur tu bangat jauh andar udah nginsur nya alai. Munyi nyawa tu nyunggai entu nyadi disebut au tang laban aku sinu ka kita nya alai aku minta kasih ka kita au ti utai disebut aku nya salah au salah sereta enda lanchar. Minta ampun au laban aku nemu kita dia sigi nemu mayuh landik bepantun dah. Nya alai dinga ka aja ngaku tu dinga ka pia aja. Aku aku empu endang nemu utai tu nya tadi uhh sigi nyau enda tetitih ka gaya pantun lebuh maya umur agi biak suba. Siti agi baka tu keterubah tu lagi iya nya pantun buri. Pedis endar nitih ke nyawa orang indu. Nya alai baka ni enda ku ngaga tu lagi neh. Aaa siti agi pesan aku ngagai kita aku ngasuh kita nya nyendia ka ai tuak ku aku neh. Laban tu buri bepantun ka kitai nya alai semua kita ke lelaki nya tadi anang enda nyendia ai tuak kediri empu. Isa enda mayuh tengah gelas pama meh. Laban pantun tu endang pantun asal buri. Ok. Nyadi ngaku udah nya dia. Nyuka penuh gelas nya alai ku ngiri iya. Laban rindu ati da ninga pantun buri tu lagi. Ok. Terima kasih ka kita ke udah sanggup uhh sponsor aku. Lebuh aku ngesuh ka pantun dua iti tu inya pantun buri enggau pantun menga empu. Pantun menga empu engka enda sempat lagi deka kena nimbal pantun buri tu nya alai kitai ke terubah tu ba tusun ti ke 28 tu ninga angi buri aja dulu ok. Ya belubah-lubah meh anang berumban. Ya jadi. Baka tu ku iya ti nyawa ku tu lagi bangat kelalu balat raguk ok uhh aku engka tak ngetu, ngetu engka enda ulih majak ke iya tang aku arap ke diri nya tadi enggau naka ulih mah aku ngejimat diri nyebut leka pantun ngi buri tu ok. Nya alai kitai udah ninga ba ujung uhh tusun 27. Buri pan lalu duduk uhh semak ke semak ngagai rintai ai tuak iya ke udah disedia ke orang uhh ba mua iya dia ba mua mega. Nya alai orang pan lalu nadai mengkeritik siku. Udah nya baru buri pan lalu. Ngesuh ke pantun iya. Eeeh kasih melempang. Tubuh lempuang aku ti gat rengayung enda tepatah ke tangkai ngan kita wai. Lengain nyamai semawang nyigat kumang sibau asau batang. Eeeh anang ngenung medi igat rengayung nentang ri rirang sedinam beram nyai nyamai. Tu pama meh kena tua betunga duduk betimpai besendi sama berimbai. Kasih betentang tua apai orang duduk betentang. Lalu abis pantun buri nya tadi. Agi ka tetanggul siti aku tang meh nya meh munyi aku enggau naka ulih aku merindang kita uhh ngena nyawa nya tadi. Arap ka kita perindang ni nemu reti tuju pantun buri tu tadi. Kita ke landik bepantun dah dang sigi nemu kita. Nya kati tuak kita udah dirup pantun buri udah abis ah. Anang enda munyi ku aku dah. Anang enda kita nya tadi ngirup tuak ke udah disedia ke kita empu ba mua kita dia. Isa enda mayuh setengah gelas pama meh. Aaa ku tu ngirup ngaku ka ngai kumbai kita bula neh. Ti baka tu ngena video. Nyamai meda kita aku nyeradak ke engku tu setengah gelas laban tuak tu tadi udah dipantun ka buri ngagai kitai. Nya alai semua sumpah iya uhh sigi udah lekat ba leka pantun nya tadi lalu diatu kitai ngirup nya enggau ati ke ransing enggau ati ke manah. Bah aku dulu. Kai nyamai eh. Nyamai penepa. Iya ga bisa, iya ga manis. Uhh endang sigi tuak ke endang amat di kerindu ka aku. Nya dah dah meh mega neh. Terima kasih. Arap ka uhh tuak ke dirup nya tadi mai jereki tuah limpah ari nyawa buri ke bepantun taja pan aku ke bepantun tang nya tadi endang pantun asal buri di beri iya ngagai menga lebuh sida kerami deruai nya tadi. Uhh orang pelalu nempap ke jari dinga kenu surak nyawa orang ke dia nyunak nemu agi pengerami. Sida iya bela gaga ati ninga leka pantun buri nya tadi. Kati dinga kita dah. Enda betul munyi pantun nya dituju ke iya ngagai menga nya tadi. Ya semua kita ke nemu pantun nemu mereti iya nih. Kita ke biak nya anang enda belajar ke pantun. Taja iya enda panjai tang utai nya nyentuk magang. Menga pan lalu rerising ketawa. Nya ai bukai mudah jamah inu kami belambang enggau enti iya udah ka kudi pia ku siku ari sida ke dia tadi orang ke sama datai ari belambang deh. Pia perlu manam tikai laban nyau gidan ati ninga leka pantun nya tadi. Kena memukai dia ka mandam tadi alu pandam ke mutah udok semak pun tiang iya kendor iya dudok nya tadi. Mutah udok nya perlu perancit ke atas lalu ngemal ke mua iya empu. Lalu pia mega lalu ngerampit ngagai mua aki jelaing nyau nyeruh tudah aki jelaing atai jelaing weh. Kena pancit mutah beduk nya tadi iya ke pandam kaban nya tadi. Iya laban adi utok meng nya meda utai ke dipandam temandam utai ngapa uji peda peda dulu utai. Eii bau amat penapa mutah beduk nya kai main pemau ku tudah tuai tadi merening ngagai orang nya tadi. Ukai ukai pia ake ukai sengaja. Sapa ke mandam utai ka mandam utai ngamah nya. Beli ga sida nya tadi. Enda masu mutah udok nya dulu ba pun tiang nya. Pia ku tudah tuai. Ram ake bilik dulu tua empungas semua tua tu. Pia ku iya seduai apalu betarit biri irit angkat ke bilik. Nya bekenu orang ke ketawa dia weh. Nyau enda nemu agi laban sida nyu geli ati deh meda seduai nya tadi. Enda lama udah nya seduai apalu pansut baru ari bilik. Meda gamal seduai iya tadi agi lelesi ingat kediri ke dibalut mutah udok nya tadi. Aaa orang penyu jenuh mega udah nya sida ke endang dasuh ngirup pan lalu berintai dudok ngimbai menga. Menga pan lalu berintai dudok. Nama nya enggau sida dia nangkup pasu sigi ke besai nya enda sigi tunga orang agi iya. Naka lima iku orang berani ngirup ai tuak iya ke ba mangkuk jalung nya tadi. Meda nya tak nadai berani orang nangkup iya dia deh orang ke baru udah padam ke mutah udok nya tadi lalu ngekechit iya. Hei uji kami ke berani tu ku iya. Lalu udah iya ninga leka pantun orang indu nya tadi meh nya kini. Nya alai ati iya dia nyut peransang gagit endar. Orang pelalu betempap jari baru meda iya berani sanggup ngirup ai tuak nya. Sida tujuh pelalu sama-sama berengkah iya. Nih udang kita tadi munyi ku aku engku udang ku. Ya. Tak ada disirut ke sida dia mai tuak nya tadi. Peda terlalu surut baka penganyut pasang pagi. Dinsap sida baru peda terlalu seranyat ai beram pulut lekat. Baka insap bebuli nyadi. Irup beguai enggau sida tubuh dia tadi. Nunda ula pasang mulai mangka ke pantai tingkah tebiang. Irup beruman mih sida dia tadi ngampuh ke geman gigi jara gigi jarang. Irup ngenyit datai ke burit nyau langkang. Nya meh sida enam ke bukai nangkup mangkuk jalung nya tadi. Tak lalu deka ngeruntu. Sepi utai nya tadi nyu lekat. Deka dijamah sekali. Uhh nyepi ai tuak atas senat sida perlu sama ngetu muka sintal sirat. Ija ke nya gerah agi perut nya tadi. Jamah unggal jamah jamah. Ni utai kena lah. Enti agi mesa nya pia ku jaku peransang orang ke sebelah tisi nya tadi. Ni munyi payung ni baka tempap jari menya dia munyi ke terangkat tulang perabung uhh rumah entas maya nya. Sida enam ke bukai nya tadi sama ngetu bepalik pangan diri tang mengga menggang girup. Tang gasak ke ama amat tadi peda ke nuai tuak nyu bebali uhh nyu bebali da peda orang tadi nyu bebuli dalam mangkuk. Dalam pasu kena iya ngirup nya dinga kenu sirut iya munyi kechup babi belang. Ada da sungkak ke iya mimit batu sawa enggi menga nya baru perut iya tadi ada serudut berinsur puang baka kelalu bedau ngirup iya nya tadi. Peda kenu ai tuak nyau langkang. Nyadi tudah ukam jejengau ari ruai orang ke lumur tiga ari iya nya tadi. Iya malu mansang ke iya lalu dikenyit ka menga sekali ai tuak iya ke iya nya tadi peda terangkai weh jalung. Orang perlu manjung. Enda temu tunga agi. Ninga panjung orang nya bangat ngemalat nya tadi dia sida enam ke bukai nyu abis rekan. Nyu tebatu batuk. Ngetu dulu enggau ngetu. Enda tentu alah utai tu pia ku kedua. Udah temu nyintak seput baru. Nya baru sida iya nampung irup nya tadi. Engka nya orang bukai sama bisi meh nya ngirup dia kini tang enda ngemayuh ngan sida nya. Nyau ketiga renggat baru ngan sida enam nya tadi abis. Tuak pan abis tiga iku ari sida nya tadi lalu mutah tepambur. Peda kenu mutah tadi nyau ne sembur ke sida ngagai pun tiang. Bekau ga sida ke bediri sida ke duduk ngimbai pun tiang dia. Nyadi sida tiga ke bukai sama diau diri agi narit seput megai perut laban nyau kelalu kenyang. Perut ne nyau gentung perut jamai tuak dini enda. Kira sebatang ruku mudah nya tadi dia tudah ka tepandam ka mutah udok nya tadi nyuk kena mua ake jelayang da orang empu ada baka pemabuk ikan keli weh ngasur kediri ngagai pantar orang kian. Iya perlu bejur-bejur. Nyu enda dapat agi enda nemu utai. Nyadi mengga tu tadi diau diri meda ulah sida. Alit ati orang meda iya bangat ulih ngirup ai tuak dalam pasu muat lapan gantang. Amat antu mensia nya. Ti kitai tu ti enda mabuk mati pecah perut kitai laban tuak bala mayuh nya. Pia ku sida iya betelai ngan pangan diri. Udah sida iya ke meda menga ngambihka tuak iya ke dirup iya nya tadi. Ya nyadi ba tusun ti ke 28 tu kitai ngetu ditu dulu au uhh anang guai ngenyampat ke cherita tu kai ke kita nya enda mending. Baka ni ku timbal menga lagi lebuh iya bepantun udah ninga agi buri nya. Okay. Angkat tu dulu ngetu ditu kitai okay. Upok dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi retunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai. asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.